Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te toma mujungot mui aro ekko video anilung. Ei video bot mui tomare nuo music video ekko ejer, se update, se hobor dibatte ei video bot toma du annyong. Te aja gorong tumi Dangu Edison Chakmare sino. Dangu Edison Chakma te olode ekko renowned Chakma singer Mizoramottun. Mon Milebong ganno jibe nahi first release oi Elena Production-ottun, siyot te gan geye opposite Dangubi Dimpi Chakma. Gelle bojor Arunachal State Bizu Melat mui nije tare lak piyong, Dangu Edison Chakmare, te live performance gocche sidu. Bari gom lakke tar live performance. Te ta nangan mui bar bar hitte hongor, karon te ei producer bo ei music video bot, aro te ei acting gocche ei music video bot. Te ei nije ganno likke goja diye ei music video bot. Te ta channel-ot ei music video bo upload obode. Te ta original YouTube channel-o nangan olode Raya Ang Studio. Siyan hintu mane complain jiye manye ta harai togele sungo pan, thik age? Te muiyo siyan agree gorong, karon muiyo bahut bar mane ta channel-o nangan puri pelangoi. Te mui search guri pang YouTube-ot, hi hoide, Edison Chakma sikke gurinei search guri pang, tar poredi te mui suk pang udi. Te jai hok, siyano ekkan update age, te ikkunu mui hobor piyong, se channel-o nangan ikkunu bodullon. Edison Chakma Music ikkunu channel-o nangan olode. Te ta channel-o senotte tumi harai suk no peba oi. Te ebe change gocche, hintu ekka time lagibo. Kamedi 10-15 din lagibo, te sik gurinei se poredi te tumi mane judi Edison Chakma Music gurinei maro channel-o ejebo goi de, thik age? Te hono se osubida nei, mui ei video bo description-anot se channel-o link-an mui di dim, tumi dole gurinei click gurinei ta idu jei pariba. Ganno giyonde olode Dangu Edison Chakma nije, te female vocal olode Dangubi Rita Chakma. Te acting gocchonde olode Dangu Edison Chakma te nije, tar poredi female actress olode Dangubi Somoy Chakma. Te music director olode Montu Oja. Mui first time sunongor, te jai hok dega jok, aja gorong dol obo. Cameraman olode Dangu Dhanamani Chakma. Kuno hoi dong ganno title-lo. Ganno nangan olode Redo Sombagot Edot Udile Tore. Tar mane romantic gan obo de, Redo Sombagot Edot Uder mane hamakkai gurinei romantic obo. Thik age? Manye jekke premot poron gum jei no paron, sekkene te Redo Sombagot Edot Ude ai. Tar mane ganno hamakkai gurinei romantic obo, sik gurinei mui basic common sense apply gurinei mane mui buji parongotte. Te ekkunu hoi dong ganno homole release obo. Teaser an homole out obo hobor no pang, hintu ganno tentative release obode olode April majot 8 tarigot. Tar mane Bizu agedi, 5 dino agedi release obo. Te Dangu Edison Chakmar Mon Milebong se ganno link an mui iyot di dim. Tar poredi gelle barot Arunachalot je Bizu te live performance gocche, se video mui upload gocchonge, se link an mui iyot di dim. Tumi hamakkai guri sei pariba goi. Aro se Mon Milebong se ganno OTT platform-ot age, tumi Instagram-ot, Facebook-ot jani reel banebatte sode oi, tumi reel banei pariba. Te se bare Dangu Edison Chakma last 8 majot back to back tinno gan te music video release gocche. Te se gano tumi jani no sode oi, sino tumi sei pariba. Se video no link ani mui ei video bo description-ot di dim. Te hamakkai gurinei sei oi, se channel-o subscribe goccho goi, subscribe guri thoyo goi, jene subscribe no goro, te support goccho. Te jebene nahi mui bar bar request gorong, ji hono Chakma gan oro sat tumi hamakkai gurinei support goro. Mon ole tuli hani pinine shooting gottok, mon ole boro bojine dol dress pinine shooting gottok. Video bo iddur, jani tomar hissu doubt thai oi, sale tumi comment gurinei more ligi pariba, ar Facebook ba Instagram-ot tumi mo loi mane connect oi pariba. Te aja gorong tumi ei video bo gom piyo bul, te judi hamakkai gom piyo de oi, sale ekka channel-o subscribe guri do, aro ei video bo like, comment aro share guri do. Te dega obo next video bot, sekkon pojjonto gome thakko, dole thakko, bye bye, take care.